Busajak mami mami hini rihini tongka buma tui kologoi thangka tabuk social media o video viral ungjak tai norok bo nugui mankana viral video ni mangpili bwrwi khoroksa twio kologoi thangmani saimangka reels video swnamna thangui no o patimung kotor patiu hwnwi tabuk social media o video viral ongoi tongka saimangka tui kolongnai bwrwini mung bishesta hwnwi bo Nepalni bo Uttarakhand ni Uttarkashio Ganga Nodi ni twio reels video swnamthani twio kologoi thangka hwnwi tabuk video viral saimangka bo reels video swnamna thangui no o patimung kotoro patika hwnwi saimangka twio kolongnai bwrwini umor 35 bosor bo Nepalni bo Uttarkashio berna phai no Manikarni gato bo reels video swnamthani o patimung kotor kaisa patiu hwnwi tai twio kolongmani pore bono naitokjaknani bagwi NDRF ni team no bo phwnangjaka hwnwi tabuk koktwmani bisingo kasai faikya hingka kai norok nugui mankana borokrok reels video swnamthani amsuk gotono kotor wngphano borokrokni thani kirima tai uansukmung phaiya je reels kaisa video swnamna thangui chwng chini jar no bwsajor twi khatrao toniman video mangpili thani nugjagui kasaui faikya hingka yang tei kaisa viral video bo kasaui faikya mo wngkha Novi Mumbai ni tabuk social media o video kaisa bo jeheno viral nok video ni screen o nugui mankhana gari kaisa choliwi tongo lama o tai gari ni ukulung ni diggi o nugjak tongo kaisa yak hwnwi tai norok uansuk mankhana o yak nugjak tongmano mole kebo haje sukse borok bwtharwi ba kidnap khaiwi diggi bisingo dawi twlangkhaise diggi khuljak twi wngwi yak nugjak tong hwnwi norok uansukgui mano au mwtwi haino o video bo tabuk social media o viral jefuru lama o gari ni ukulung ni diggi twi yak kaisa nugjagui tongkha kai borok thanglasu nairok nugui uanajak thangkha je kebo khoroksa no bwtharwi da ba kidnap khaiwi da gari ni diggi o khulgui twlangkha hwnwi kintu o viral video mangpili wngkha kaisa reels video hwnwi saimangka laptop phalnani bagwi kaisa promotion ad video ni bagwi se o reels video swnamjaka hwnwi tai o gari ni ukulugo yak je nugjak tongmani omo khoroksa chwlani kwthang khoroksa chwlani tai gari ni ukulugo bike kaisa bai bini dolo hwnkhe reels video twisai tongo hwnwi tabuk koktwmani bisingo kasai phaimani ulo police rok traffic rule no swbai hwnwi borokni sakao mamla dari khaijaka hingka kai nai nasidi borokrok reels swnamna bagwi tamoni tamo khaiman o video ni mangpili bisingtwi no kasai phaipaikha hingka kai norok video nugui bahaima tongjaka jodi no ani channel no chajakhai like subscribe share khaidi muti hai tebo katal video rok manani bagwi।